"Sadaqta ya Humaira, engkau sudah berbuat yang benar. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sasaik ko kito makan baduo, bisuak masuak banda lo satangah tu mah. Jadi buang aia, ndak sado buah dagiang tu, cek." Nah. Iya kan? Acu itu Nabi, Pak. Jadi istrinyo sanang. Iya kan? Nah. Kalau Muhammad Kampuang Baru, nyo sipak kancah ko mah. Alun mamakan, dek lah kau bagi se ka urang, cek. Iya kan? Iyo ndak salasai kau tu, cek. Diisolah untuak laki dulu, bah, baru dibagi, cek. Ah, tapi Nabi indak begitu. Makanya Nabi itu menjadi berwibawa, diikuti oleh orang banyak. Kenapa? Apa yang ada di dalam dirinya uswatun hasanah. Contoh teladan yang baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kampuang Baru ranah batahan, urangnyo ramah elok baso, tataplah kito taat kapado Tuhan, insya Allah masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basyiran wa nadhira. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Istiqamah, Kampuang Baru, Kecamatan Ranah Batahan, beserta seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, kecil ndak disabuik namo, gadang ndak diimbaukan jabatan. Semua kita hamba-hamba Allah, berada di masjid Allah, akan berpulang ke hadirat Allah, akan masuk ke dalam tanah, dan akan dimakan oleh cacing tanah. Itulah kita manusia ini. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini mengerti bagaimana tata tertib di masjid. Apa kata Allah di dalam Al-Quran? "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Apabila dibacakan Al-Quran, hendaklah kamu dengar, diam, agar kamu mendapatkan rahmat Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, khusus malam kini, kito baco sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Karano Nabi tu jajaknyo nan tingga ka kito tikam, batangnyo tasanda ka kito titih, suri taunjai ka kito uleh, ragi takambang ka kito tiru. Karena apa? Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Itu alasannya. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, apa yang akan kita tiru dari Nabi Muhammad itu? Dari 100 tokoh yang dianggap berhasil di dunia ini menjadi pemimpin, Nabi Muhammad itu urusan yang nomor satu. Sedangkan buku yang dikarang mengatakan Nabi Muhammad itu tokoh yang nomor satu, itu bukan orang Islam, tapi orang Kristen. Kalau orang Islam mengatakan Nabi Muhammad itu tokoh yang nomor satu, itu bapak-bapak wajar saja. Kato urang awak di Sumatera Barat ko, manggigik gadang ka dalam, baragiah gadang ka awak. Lah biaso tu. Tapi yang mengatakan berhasil itu orang Kristen. Ciek urang awak nan marandahan Nabi Muhammad, namonyo Arswendo. Nyo latakan Nabi nomor 12, Pak Suharto nomor duo. Jadi, manuruik Arswendo, Pak Suharto lebih berhasil daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, kenapa orang mengatakan Nabi itu nomor satu berhasil? Ibu-ibu dan bapak-bapak, Nabi Nuh 950 tahun, Nabi juga tu, berdakwah, hanya orang yang patuh ke beliau 40 pasang suami istri, tidak termasuk istri dan anaknya. Jadi, anak Nabi Nuh, istrinya, tidak menunjang suaminya. Maka istrinya tu salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Tidak dibantu dakwah suaminya, malah dia jadi penghalang. Akhirnya Nabi Nuh meminta kepada Allah agar didatangkan azab. Datanglah banjir besar, galodo besar, tanah longsor besar, dari perabuan tungku batanak kalua aia, dari langik kalua aia, maka dunia ini direndam oleh banjir. Sehingga satu bumi yang bulat terpecah-pecah menjadi benua dan pulau-pulau. Pulau-pulau terbanyak itu di negeri kita Indonesia. Sehingga presiden lah sampai lapan kini ko, Pak, indak tahu jo pulau ketek-ketek tu sadonyo. Sehingga nyo jua se urang pulau. Ado nan ka Singapura, ado nan ka Malaysia. Ndak tahu bahaso itu pulau Indonesia. Itu banyak kekayaannya. Ada aluminium, ada nikel. Ini pecah-pecahnya bumi ini jadi pulau dan benua, itu karena banjir besar yang didatangkan di zaman Nabi Nuh. Hampir 1000 tahun, 40 urang. Begitu juga Nabi Idris, begitu juga Nabi selanjutnya Nabi Su'aib, ndak banyak. Maka di dalam Al-Quran diterangkan, setiap nabi itu dulu belum memanggil manusia, tapi, "Ya qaumi, wahai kaumku." Nabi Muhammad itu dihimbau, "Ya ayyuhan nas." Apa kuncinya Nabi itu berhasil? Yang pertama, bapak-bapak dan ibu-ibu, Nabi itu berhasil, beliau mempunyai sifat siddiq. Itu bahaso awaknyo bana. Bajalan luruih, bakato bana, atu Nabi tu. Siddiq. Sekarang ini, bapak-bapak, di dunia, tamasuak di nagari awak, urang pintar banyak, tapi orang benar langka. Ah, cobalah, yang terlibat korupsi timah, yang terlibat korupsi BBM, yang terlibat korupsi garam. Coba kita lihat, siapa? Orangnya orang-orang pintar semua, Pak. Bersekolah tinggi, profesor, doktor. Tapi apa yang tidak ada? Siddiq. Jadi, kita membutuhkan orang pintar, tapi lebih dibutuhkan lagi orang benar. Kalau banyak orang yang tidak benar memimpin negara ini, Bapak-bapak, rakyat ini ndak akan pernah sejahtera. Karena apa? Mereka mengumpulkan bukan untuk kesejahteraan rakyat, tapi untuk pribadinya. Coba tu yang telah tertangkap itu, Pak, 175 triliun untuk pribadi, a gunonyo pitih tu sabanyak tu. Ambo bapitih se agak samiliar kini ko, Pak, ilang ka ambo kama ka dibalanjoan. Dibawo umrah tiok taun, ndak ka abih-abih malakik ambo mati tu. 1 miliar. Ini 170 triliun dikorupsi pitih negara. Jadi, orang korupsi itu sebenarnya dengki, ya kan? Bukan untuk memiliki. Ndak ka bisa gai nyo miliki tu doh. Labiah-labiah beko kalau lah disidang, dicecar oleh jaksa dengan ribuan pertanyaan berjam-jam, kemudian dia pingsan, langsung dibawa ke rumah sakit, mati. Balangkang sambalang kueh, awak jangkang urang tingga nan pueh. Artinya, jadi kata Allah, kalau kita ingin mengikuti Rasul, ingin dimuliakan oleh Allah seperti Rasul, harta ini secukupnya untuk kita hidup, secukupnya untuk pendidikan anak. Kemudian yang lain sebahagian diinfakkan. Sarupo tadi tu ndak tangguang-tangguang tu doh, Pak. Ya kan? Terkumpul infak 30 juta. Orang yang mengeluarkan ini, saya doakan masuk sarugo. Amin. Ya Allah, urang Kampuang Baru nan pamurah, sabanta takumpua pitih 30 juta, tu untuak samantaro baru. Alun salasai beton sado ndak? Ya Allah, masuaklah urang ko ka sarugo. Amin. Urang nan maheboh tadi, ya Allah, kini nyo lah aniang, masuaklah nyo ka sarugo lai. Tapi kalau maheboh nyo baliak, masuak narako. Kini masuak sarugo lai. Amin. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, apa kuncinya keberhasilan Nabi itu? Yang pertama, dia sidik, benar. Jadi anak-anakku jadilah orang benar. Nan mudo-mudo ko. Ado dahulu Muttaqin namonyo. Inyo ditinggaan dek ayah jo induaknyo masih umua sekitar 13, 14, 15 paling tinggi. Ayahnya tidak punya warisan. Apa katanya kepada Muttaqin? "Muttaqin, kalau kami maningga, warisan ndak ado. Yang engkau makan hanya ada peninggalan ayah untuk setahun memakan. Sudah tu nak harus bekerja, ndak buliah minta-minta." Kalau orang yang cukup anggota badannya, tubuhnya, dia minta-minta, dia akan hadir di akhirat nanti dengan kepala dan muka tanpa daging. Yang kedua, nak, hindarkan makanan yang haram. Kalau makanan yang haram dikonsumsi, dia menjadi darah daging. Darah dipompakan oleh jantung bersama oksigen naik ke kepala, kepala berpikir yang haram, maka tangan akan mengerjakan yang haram. Peliharalah makanan, wahai anakku. Kulla lahmin nabata haramun, fannaru aula bihi. Setiap daging yang terdiri dari makanan yang haram, maka nerakalah jadi tempatnya. Lah mati anaknyo, ayah jo induaknyo, itu jaraknyo sabanta. Satahun sudah tu ndak ado nan ka dimakan lai. Mutakin ko pai marantau. Ni untuak yang muda-muda ini. Di jalan nampak dinyo buah tin. Dek paruiknyo talampau lapa, nyo ambiak buah tin ko, nyo basuah. Nyo makan, lah masuak paruik baru takana dinyo. Ya Allah, sudah masuk makanan yang haram ke tubuh saya. Sebenarnya ndak boleh ini saya makan, iko barang dapek di jalan. Pasti ada orang yang empunya ini. Ya Allah, ampunkan saya, agar saya tidak jadi isi neraka. Tapi dia ingat lagi, harus minta maaf kapado urang nan punyo. Tu buah tin tu nyo, Pak. Apo lai kalau pitih negara dicilok? Kama awak ka minta maaf nanti di akhirat? Iya kan? Kama ka minta maaf? Ah, nampak dinyo urang di dalam kabun. "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." "Pak, ambo dapek buah tin sabanta ko, Pak, lampau makan. Kironyo buah tin ko dari kabun Apak. Indak halal ambo makan doh, Pak. Maafkan ambo yo, Pak. Jan ambo masuak narako." Apo kecek urang di kabun tu? "Maaf, Nak. Apak siko hanyo tukang kabun, manarimo upah. Ndak berhak Apak maagiah maaf doh. Karano ndak punyo Apak." Ha, jadi tukang kabun nan jujur lo ko. Ya kan? Ado awak sabagian di Sumatera Barat ko, Pak, pangurus musajik se ndak jujur doh. Nyo pakai pitih korban untuak babini je lai. Jan tajadi lo di Pasaman Barat ko sarupo itu. Ini bapak-bapak. Ako tukang kabun. Jadi sia nan punyo kabun ko, Pak? Rajo. Pailah minta maaf ka sinan. Kalau awak tukang kabun, kan dapek di jalan dek ang tadi. Iyo. Ah, ndak baa tu. Kok lapa paruik ang, ambiak lai ciek lai. Nan ka dibagi-bagi tu punyo awak. Iya kan? Atau bandrek tadi kan lai babali tu. Lai iyo. Ha, ndak baa dibagi-bagi tu. Nan bedo punyo urang tu diambiak. Iya kan? Ha, bedo. Bapak Ibu yang terhormat, yang saya muliakan. Dima istana rajo tu, Pak? Kalau engkau bajalan kaki, 6 bulan mangko sampai. Tapi mutakin ini takut masuk neraka. Nyo ansua sajo bajalan, Pak. Tiok dima tibo, nyo minta aia untuak minum. Ndak pernah makan makanan, minuman sajo. Minta ka urang. Ternyata air ini, Pak, kalau lai dapek jo, ndak ado na kue, alhamdulillah, tasambuang jo iduik awak ni. Di kalau ado ibu marasokan bareh maha, aia se minum. Ya kan? Ndak awak tu. Sampai mutakin ko ka tampek rajo tu 6 bulan, aia se nyo minum. Minta ka urang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Batamu jo security, satpam. "Bang, ambo ingin batamu jo rajo, Bang, lai buliah?" "Buliah. Tempat kami terbuka menerima rakyat. Apa kabar, Dek?" "Ya, saya akan menemui raja." "Boleh." Ah, lah batamu jo rajo. "Assalamualaikum." "A kaba, Nak?" kecek rajo. "Ambo 6 bulan bajalan kamari ko, Pak." Bab itu, ambo dapek buah tin di jalan, kiro buah tin ko dari ladang apak. Lah ambo makan dek lapa takacak mamang tarabo, lah masuak paruik ambo. Kato Nabi, setiap daging yang dibesarkan dari barang yang haram, neraka jadi tempatnya. Ambo sakali ko tamakan nan haram baru, Pak. "Maafkan ambo yo, Pak, jan ambo masuak narako." Raja tadi berpaling, Pak. Nyo manangih, "Ya Allah, salamo ko ambo iduik, iko anak nan batamu di ambo nan jujur." Dapek buah-buahan di jalan, bajalan nyo 6 bulan kamari, mintak maaf ka ambo. Anak ini akan saya pelihara, ya Allah, seperti anak saya. Tapi itu dalam atinyo, nyo madok ka anak tu baliak, paruik ang samo jo asbak rokok. Samsu masuak, daun anau masuak, daun nipah masuak, Sampoerna masuak. Indak ang filter dulu a nan ka masuak paruik ang. Punyo urang di jalan nan makan sajo. Ndak bisa waang dimaafkan. Tapi kalau basadio ang jadi budak ambo 3 tahun, baru ambo maafkan. Itu kaum muslimin di luanyo, di dalamnyo ndak seperti itu tu. Apa kata muttaqin? Salamo iduik ambo jadi budak apak amuah. Asa lai apak maafkan. Iyo jadi budaknyo sinan, Pak? Tidak. Setiap inyo ka maawai karajo, nyo tagahan di pambantu lain. Jadi manga ambo siko Da, waang di pustaka se. Cukuik buku sinan, baco sagalo buku tu salamo 3 tahun. Kalau pakaianmu kotor, banyak di dalam almari kain nan ka dipakai. Sinan mandi, sinan makan. Singkek curito, Pak, Bu, lah sampai 3 tahun. Nyo tamui rajo ko baliak. "Pak, tarimo kasih yo, Pak. Kecek apak ambo jadi budak, kiro ambo jadi anak kanduang. Dan semua buku yang di dalam itu sudah masuk ke kepala saya, insya Allah. Kini buah tin nan ciek tu kan alun apak maafkan lai. Ambo lah 3 tahun, agiah maaf ambo, Pak." Kok awak tu, Pak, ndak takana se dek awak tu doh. Iyo kan? Lah sanang sinan, lupo. Ah, itulah orang yang benar-benar takut kepada Allah. Mutakin, kamu saya maafkan. Tapi ambo minta bantu lo. A nan ka dibantu, Pak? Ambo punyo anak gadih sorang sajo. Matonyo buto, ndak maliek, kakinyo lumpuah, talingonyo pakak, tangannyo kompong. Payah mancari lakinyo, Mutakin. Tolong ambo yo, Nak, waang salah ka laki anak ambo, cek. Ya kan? Pucek Mutakin ko, Pak. Wah, tu bini ndak bakaki, ndak batangan, buto, pakak. Mancaliak itu tersenyum raja tu. Mutakin, jangan cemas, ambo ndak mamaso doh. Caliak dah dulu anak ambo tu. Diizinkan melihat, dibukak tirai tu. Begitu Mutakin melihat anak raja tadi, ndak bakarijok matonyo lai tu. Anak tu abuaknyo mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, batihnyo co paruik padi, tumiknyo bak talua buruang. Pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Ndak ado urang di ranah batahan ko sarancak itu doh. Ya kan? Ah, kato Mutakin, "Diak." "Iyo, Bang." "Kato ayah adinda buto, pakak, tangan ndak ado, lumpuah. Apa maksudnya?" Jawab anak gadis tadi, "Saya dikatakan buta, mata saya ini hanya melihat Al-Quran dan buku yang bermanfaat, dan saya tidak pernah melihat situs-situs buruk di dalam HP. Saya dikatakan tidak bertangan, tangan saya ini tidak pernah mengambil hak orang lain. Saya dikatakan tidak berkaki, kaki saya ndak pernah melangkah ke tempat maksiat. Telinga saya dikatakan tuli, ndak ada telinga saya ini mendengar perkataan yang tidak berguna. Yang saya dengar, perkataan yang akan membawa pelajaran, menambah ilmu." Mutakin, sabananyo banyak pemuda nan malamar ambo, ganteng-ganteng sarupo engkau ko, tapi indak sajujur engkau. Jadi, yang paling tepat adalah engkau jadi suami saya. Terimalah lamaran ayah saya, Mutakin. Lansuang Mutakin ko lari, Pak. Nyo pakai baju buruak-buruak dulu baliak. Nyo tamui rajo, "Pak," bapantun Mutakin ko. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek dek ambo. Kito pindah se ka bahaso Minang. Nah, gitu. Sungai Janiah kumpulan ikan, di bawah bukik nan batanjua, anak apak ganiah ambo marekan, indak ka mungkin campua baua. "Pak, ambo barangkek lo yo, Pak. Kalau iyo amuah anak Apak tu jo ambo, sacari ambo dinyo. Tapi kalau indak, rasonyo ndak usah lai, Pak. Apak rajo, anak Apak rancak." Apo Mutakin? Lah jauah Mutakin ko tibo anak rajo. "Ma Bang Mutakin tadi, yah, nyo lah pai." "Bang, ko ayah padia se, iyo ndak bisa ditahan. Ambo cari yo, yah, pailah." Nyo pakai lo baju nan buruak, atau nyo pakai cadar. Nyo bao buatin, cek. Nampak Mutakin ko di los pasar duduak. Iya kan? Tu tantu dinyo. Batanyo, "Bang," tanyo ciek, "Bang, apo? Ambo dapek buah tin ko di jalan nah. Manuruik abang, buliah ndak dimakan?" "Eh, barang dapek tu ndak punyo awak," kecek Mutakin. "Jan dimakan. Ambo dek takuiknyo mamakan barang dapek ko, 6 bulan ambo bajalan pai mancari rumah rajo. 3 bulan ambo jadi budak. Kini nyo mintak dek rajo ko jadi minantunyo. Ndak mungkin, sabab ambo anak urang miskin, anak rajo tu anak urang kayo." Nyo bukak cadarnyo di anak tadi. Lah baitu se lo kecek Mutakin liak. "Adinda kironyo, iyo, pulang awak lai, Bang." Apo Mutakin ko? Tibo di rumah bapak-bapak, karano manuruik Islam, nan malamar ko nan laki-laki. Iya kan? Nah, karano lah sasuai ruweh jo buku, saukua batuang ka janjang, diserak-serakkan padi, diambur-amburkan balam, diisap-isapkan ari, dibilang-bilangkan malam. Padi siarang rang baniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji bakarang bamuliakan, padan baukua badapati. Iya kan? Iyo ka ambo lamar adinda ko, iyo nan kecek nan padusi tu. Ah, nyo lamar di Mutakin. Nyo lamar jo bahaso Arab lo, indak lo dapek dek ambo. Kito pindahan lo ka bahaso Minang. Badantuang mariam dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo banakan. Adinda, hatiku dalam hatimu. Iya kan? Urang nan lah kanai ati ka awak malamar, ditulak. Indak, awak kanai ati lo ka inyo. Nyo baleh lo pantun ko di anak rajo tu. Iya kan? Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapan datang di Bingkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana adiak uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Lai apak salin pantun tu. Akhirnya, kalau sudah seperti itu, klop dia. Mudah dinikahkan karano urang tu lah bakanaian ati. Iya kan? Ah, itu aja. Satahun sudah nikah, nyo imbau Mutakin ko di rajo. "Mutakin, sikolah. Salamo 3 tahun engkau di pustaka, lai babaco buku?" "Sadonyo lah ambo baco, Pak. Jadi, ibarat urang ka jadi gubernur, ambo lah Lemhanas, Pak. Alah, lah sadonyo ambo baco, buku pemerintahan, buku bidang ekonomi, buku bidang hukum. Mutakin, ambo ndak punyo anak laki-laki. Anak saya hanya istrimu tu saja. Karano ambo lah tuo, engkau yang akan menggantikan saya jadi raja." Akhirnya, kejujurannya itu menjadikan dia seorang raja. Ah, itulah anak-anak ambo, nan mudo-mudo, jadilah urang jujur. Jan malamar ka rajo jo ijazah palsu. Iyo kan? Nyo randang awak di urang tiok ari. Nyo goreng. Iyo kan? Ah, jadi jujur inilah sifat Nabi yang pertama. Bisa ditiru di awak? Bisa. Tu contohnyo Mutakin. Iyo kan? Ah, tu Nabi tu berhasil. Yang kedua, sifat beliau adalah Al-Amin, diagiah gala urang. Karano nyo bisa dipicayo. Urang-urang Quraisy tu, Pak, Bu, mampitaruahan pitih ka Nabi. Padohal Nabi tu, bancinyo ka Nabi tu sajak Nabi badakwah, tapi pitihnyo ndak nyo mintak. Ado sabagian, Muhammad ko kini kan lah balawan jo awak. Nyo maajak kito baagamo Islam, awak tatap manyambah baralo. Ndak mungkin awak cocok jo inyo lai. Dimintaklah pitih awak, kecek nan lain jan. Walaupun Muhammad co itu, kejujurannyo ndak ka barubah. Ah, bagitu. Lawan masih percaya menyimpan uang dengan beliau. Kalau Muhammad nan kini, jan dipitaruahan pitih ka inyo lai, Pak. Samo jo pitaruah atah ka mancik, Pak. Abih dinyo tiok malam. Atu Muhammad Rasulullah. Jujur. Sesudah itu apa lagi? Amanah. Samo jo tadi, amin, amanah. Iya kan? Berpendirian kokoh, amanah, akidahnya kuat. Tu makanya dia berhasil. Nyo ndak kuniang dek kunik, ndak lamak di santan. Ndak bisa dibujuk jo materi. Apa kata orang-orang Quraisy melalui Abu Thalib? "Abu Thalib, tolong sampaian ka Muhammad, ya. Kalau amuahnyo baranti badakwah, kalau nyo ingin jadi rajo, ndak usah pencitraan. Ndak usah buek baliho, ndak usah kampanye. Bisuak kami angkek nyo jadi rajo. Kalau nyo ingin padusi rancak, bara urang, kami kumpuan. Kalau dia ingin emas dan perak, maka akan kami kumpulkan sepunuh kota Mekah ini. Bara nyo ingin ameh jo perak." Ado sampaian dek Abu Thalib ka Nabi, "Muhammad, berhentilah engkau berdakwah itu. Ini janji orang Quraisy." "Terima kasih, Pak. Andaikan saudara-saudara Bapak orang Quraisy itu bisa mengambil matahari diletakkan di tangan kanan saya, bisa mengambil bulan diletakkan di tangan kiri ambo, ambo indak ka baranti badakwah doh, Pak, sabalun angok ambo kalua dari badan." Ah, itu Rasulullah, Pak. Iya kan? Ado awak kini pitih sajo diagiah urang bisa barubah, Pak, pangana tu. Lah jaleh nan ka dipiliah sanjo ko lah jaleh, Pak. Ah, dapek pitih 100.000 pagi. Iya kan? Serangan subuh namonyo. Ah, barubah pangana. Iya kan? Apabilo ka tatiru dek awak Nabi tu. Iya kan? Nabi tu istiqamah. Iya kan? Apa kata Abu Thalib? "Kalau begitu pendirianmu, Muhammad, saya di belakangmu. Saya akan memeliharamu." Ah, kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, apa kunci keberhasilan Nabi? Keberhasilan Nabi itu bara lamonyo nyo badakwah, Ustaz? 22 tahun. Kalau Nabi Nuh tadi 950 tahun. 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun. Sampai Islam ke Romawi. Sampai Islam ke Bizantium, sampai Islam ke Andalusia, sekarang namanya Spanyol, sampai Islam ke England, namanya Inggris, sampai Islam ke Pasaman Barat, ka Ranah Batahan. Iya kan? Sampai ka nagari ambo, ka Kabupaten Agam. Nah. Iya kan? Dalam masa 23 tahun. Bukan 1000 tahun, bukan 950 tahun. Jadi, apa kuncinya lagi? Beliau itu, apa yang dikatakannya, dia menjadi pelaksana utama. Mari kito bainfak untuk anak yatim. Ah, beliau ngalua pitih dulu. Iya kan? Atau Nabi tu. Baisuak kito gotong royong, nagari awak ko masuak lomba desa, lomba jorong, lomba nagari. Agar kita masuk empat besar, ko indak nak ka nomor satu, gotong royong kito pagi bisuak membersihkan bandar, got, semua pekarangan rumah. Ah, baliau nan dahulu turun tu, Pak, mamacik ladiang, a nan ka bisa mambarasiahan pakarangan. Kini banyak urang nan basorak tu, Pak, nyo ndak pai. Iya kan? Ha, di Padang ado tu, Pak. Nyo suruah dek pangurus mamakai oto, urang ka tabligh akbar tu, Pak, nyo pai manyorakan jo oto tu. Kaum muslimin, kaum muslimat, mari kita nanti tabligh akbar di masjid kita. Nyo tukang itu sajo, nyo beko nyo ndak datang lo. Nyo badomino, Pak. Ha, tu, ha, tu. Ama parentah ka bawibawa. Karano a nan dikecekan awak ndak mangarajoan. Itulah ayat yang dibaca oleh anak saya tadi. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Amat besar dosanya orang yang pandai berkata tapi tidak mengamalkannya. Jadi Nabi tu a nan nyo kecekan, inyo mangarajoan dulu. Jadi dia public figure yang disegani. Ya kan? Ah, itu Rasulullah. Ah, sudah tu, ibu-ibu dan bapak-bapak, di rumah tanggonyo lemah lembut. Ado sakali ibu-ibu, bapak-bapak, Nabi ko pulang ka rumah, nyo batanyo ka istrinyo, "Lai ado makanan, Diak?" Nah, tu ka bininyo, "Lai, Rasulullah." Ah, makan awak. Nyo suok, nyo suok lo bininyo. Pulang bisuak, "Ado makanan, ya istriku?" "Indak, Rasulullah, ambo puaso." Nah, nyo puaso se lai, Pak. Di apak ko ndak batanak urang rumah, "Lai ado nasi, Diak?" "Indak ado." "Ha, puaso ambo." Itu se jawabnyo, jan berang ka inyo. 2 ari ko den agiah pitih sajuta tu, ndak batanak kau, ha, bisuak iyo babini den ka nan lain. Jangan. Sabar saja. Seperti Nabi tu. Jadi, setiok baliau makan di rumah, Pak, bininyo nyo agiah lo sasuok-sasuok tu. Nyo suok dinyo, inyo lah lai. Sakali a nan nyo makan ko asin. Supayo bininyo jan malu, inyo ndak ingin bininyo malu. Ah, ndak nyo agiah se bininyo ko, Pak. Nan asin tadi nyo lulua se, nyo minum aia. Tapi bininyo tasingguang. "Ya Rasulullah, ada ndak perempuan lain yang melayani engkau di luar? Kenapa saya ndak disuapi? Saya sangat harap engkau menyuapi saya." Iya kan? Adek bininyo batanyo model itu lah, Pak. "Ka mancubo makanan tu?" "Iyo, Rasulullah. Gadang, ibo bana ati ambo sabanta ko, ambo ndak disuoki." Hanyo cium dek Nabi kaniang bini ko lu, baru nyo suokan. Baru satibo di lidah, nyo mutahan dek bininyo ko baliak. "Asin mah, Rasulullah," cek. "Maafkan ambo, ya Rasulullah. Indak gulo taagiah doh, tapi garam." Iya kan? Ah, baa mangko ndak nyo agiah bininyo tadi, nyo takuik bininyo ka malu. Baitu Rasulullah tu, Pak. Santunnyo jo bininyo. Jadi, Apak, kalau ado gulai, asin banyak garamnyo, jan dikecekan ka bini, ambiak se aia dispenser nan angek tu, ah, siram gulai ko. Baa basiram gulai dak, buliah nak banyak kuahnyo. Ah, itu sajo jawabnyo. Ya kan? Kau lah salamo masak pandi ajo lai, cek. Ndak itu jawabnyo doh. Ya kan? Baa mangko siram jo aia angek gulai dak, buliah banyak kuahnyo. Istri ndak tasingguang. Jadi, Nabi itu yang sedetail-detailnya di rumah tangganya, dia menjaga adab, menjaga akhlak. Bukan kepada orang lain saja, tapi kepada istrinya. Padahal Ibu Aisyah tu, Bu, ndak ado urang di rumah. Karano anyo ndak baranak. Jadi anak Rasulullah, Fatimah tu anak sia, Ustaz? Anak Ibu Khadijah. Dengan Ibu Aisyah ndak punya anak. Ha, kalau nyo imbau bininyo tu, Pak, bini tu dek rancak, kuniang, putiah, "Ya Humaira, wahai istriku yang kuning kemerah-merahan." Di istri apak kalau rancak putiah, imbau lah nyo Humaira. Tapi kalau nyo itam pakek, imbau se kaliang. Ya kan? Liang lah masak nasi. Yo sasuai jo aponyo ndak baa diimbau tu. Sarupo ambo, Pak, diimbau urang maso ketek sasuai jo ambo. Ah, tu. Talingo ambo ketek sabalah. Ketek nan kida pakak lo tu. Ah, jadi urang maimbau ambo buyuang sabalah. Jadi kalau apak batamu jo ambo di jalan, "Ustaz Buyuang Sabalah, di ma mangaji kini?" Ndak bagai dek ambo doh, Pak. Memang kenyataannyo talingo ambo ketek sabalah. Indak tahu ibu dulu ka nikah jo ustaz talingo ketek sabalah ko. Tahun 70 tu rambuik gondrong. Sarawa-sarawa cubrai. Iya kan? Ndak nampak talingo ketek ko di calon bini tu. Rambuik lah pendek, baru nyo tahu, anak lah ampek baka ni. Iya kan? Ditarimo se nan ketek talingo. Ha, tu. Jadi, kalau bini itam diimbau kaliang ndak baa, Ustaz? Ndak, ndak badoso ka awak tu doh. Memang sasuai jo kuliknyo. Diimbau putiah tu baduto awak. Tiah je, tu cemeeh namonyo. Sabab nyo itam. Ya kan? Tapi ado kalabiahannyo ambo mancaliak, urang itam-itam ko, Pak, giginyo putiah. Iya kan? Jadi, kalau lampu malam padam, anyo ado, suruah se galak tu. Ha, nampak giginyo tu. Kemudian, kenapa Nabi itu berhasil? Beliau pemurah, samo jo jamaah Masjid Raya Istiqamah. Sabanta dapek pitih 30 juta. Jadi, pemurah itu adalah sesuatu yang akan mengamankan kita nanti ketika malaikat bertanya di alam barzakh. Ya'tur rajulu fi qabrihi. Ketika seseorang sudah terbujur di dalam kuburnya, idza utiya min qibali ra'sihi, dafa'athu tilawatil Qur'an. Kutiko malaikat disuruah dek Allah mananyo mayik tu dakek kapalo, maka dia dibela oleh bacaan Al-Qur'annya. Tu ko ambo ulang baliak, walaupun awak ndak mambaco, tapi baconyo Al-Qur'an dek urang didangaan, tu samo jo mambaco. Karano huruf-hurufnya itu mengandung rahmat dan pahala. Jadi, jangan berkata-kata ketika orang bacakan Al-Quran. Ya. A kauntuangannyo, malaikat batanyo ka dakek kapalo awak dalam kubua, dafa'at tilawatil Quran. Dibela dek bacaan Al-Quran. Ndak bisa doh, ya Allah, pindah ka tangannyo, kato Allah. Idza utiya min qibali yadaihi dafa'ahu sadaqah. Ketika malaikat akan menanya dari tangan, tangan tu mangecek, "Ambo tiok ari mangaruak sakunyo, mangaluan dompetnyo, manambiak pitihnyo, mainfakkan ka musajik, mainfakkan ka rumah tahfiz, mainfakkan ka anak yatim, panti asuhan." Itu kecek tangan, Pak. Karano tangan nan maagiahan. Ndak jadi diazab dari tangan. Sudah tu nyo suruah dek Allah pindah ka kaki. Idza utiya min qibali rijlaihi. Apabila malaikat datang melalui kaki untuk menanya, apa yang terjadi? Dafa'ul masyiyu ilal masajid. Kaki tu mangecek, "Ambo nan maantaan inyo tiok subuah salat ka masjid." Bangko salat subuah disabuik, ikolah salat nan paliang barek urang datang barjamaah. Iya kan? Salat subuah tu, Pak. Tamasuak di tampek ambo, Pak. Kalau magrib jo isya rami, subuah ilang sabagian. Didanga mati, ndak ado diumuman tu. Jamaah nan sambang magrib jo isya patang mati saparo. Iya kan? Mari kita melayat ke rumah duka. Ndak ado, ndak. Jadi, nan paliang barek tu datang berjamaah salat subuh. Kalau orang tahu, ya kan, dapat pula dia salat dua rakaat sebelum salat subuh berjamaah, itu pahalanya lebih baik dari dunia dan segala isinya. Jadi, sesudah kito memperingati hari-hari besar Islam ko, Pak-pak, Ibu-ibu, adolah parubahan awak baramal ko batambah taat. Jan kito baramal ko tambah mundur, Pak. A gunonyo diperingati Maulid Nabi, Isra Mi'raj, Nuzul Quran, kalau kita ndak akan berubah kepada yang baik? Pak. Oh, Pak, jan lalok, Pak. Nan biaso Apak mandanga di YouTube. Iya kan? Kini ustad ko datang kamari, tu awak lalok, lai bataratik awak tu. Iya kan? Serius lah awak mandanganyo. Nyo indak lo panjang-panjang lah tu, karano hanyo lah talambek mulai. Iko lah amuah jo nyo ko mah. Ha, ini, ibu-ibu dan. Kok pulang se ambo tadi, heboh pangurus ko. Pabilo ambo ka mulai ngaji lah, pulang se lah, lepak bas. Iya kan? Ha. Tapi badoso lo ambo. Iya kan? Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan. Karena orang tua pasti mati. Tapi mati ndak menunggu tua. Ha, ini yang perlu kita ingat. Ado urang, "Ambo mudo baru, Pak Ustaz." Banyak urang mudo mati kini karena terlibat narkoba. Itu tawuran. Sudah narkoba, mabuak, bacakak pakai parang. Dua orang pemuda 17 tahun, 18 tahun kemarin meninggal di Padang. Atu sadang mabuak, tungku nyo larang dek Allah minuman kareh. Kalau lah mabuak tu, ilang kesadaran, ilang iman. Akhirnya bacakak, tawuran, pakai parang. Mati. Abih ko nan mambunuah tu sadar sudah tu. Awak lah masuak tansi. Ndak ada lagi. Ah, inilah gunanya. Jadi, ado perubahan. Bu, ibu sajak sasudah hari rayo, lah sudah lo hari rayo haji, tu lah manyambuik tahun baru Hijriah lo, lah Maulid Nabi lo kini, lah kama pai bajalan-jalan? Ambo tunjuakan tampek bajalan-jalan nan agak dakek lai amuah. Pai sajo oto pariwisata, tapi pai tu ateh namo BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim, namonyo dakwah wisata. Kama pai, Pak Ustaz? Pai ka Pariaman. Kan ndak jauah tu doh. Iya kan? Kama? Ka Pantai Gondoriah. Ah, dicaliak di sinan, Ustaz, sudah kami mangaji, baruak bacamin. Jadi, nyo latiah dek urang punyo baruak ko, baruak ko bisa bakaco tu, ah. Kaco untuak mancaliak wajah awak tu, Pak. Ah. Atau nyo pacik lo jo tangan kida. Hanyo bitu-bituan bak mato je. Ambo tanyo ka urang punyo baruak tu, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin ko, Pak?" "Oh, alah agak 4 taun." "Oh, lah lamo tu, Pak." "Iyo." "Lai ado parubahan?" cek. Ah, galak lo tukang baruak tu. "Ndak ado doh, Pak," cek, "baruak lah namonyo," cek. Ha. Andaknyo, Pak, kalau mangarati baruak ko mancaliak wajahnyo dalam camin, sampai ka badannyo ka bawah, tu painyo ka tukang jaik. Tukang jaik baju. Iyo kan? "Pak," "Iyo." "Buekan ambo sarawa jo baju sapatagak, Pak, sapasang." Bab itu, salamo ko ambo mamanjek karambia, batilanjang se. Nampak aurat ambo di urang. Ambo caliak dalam camin, buruak nan awak ndak basarawa tu nampak aurat. Labiah-labiah bini ambo, ikuanyo gadang lo dari ambo, cek. Baruak batino ko gadang ikuanyo dari nan jantan. Iyo kan? Abuiklah kami sarawa agak baju jo sapasang, Pak. Sampai kini lai ado pangana baruak co itu? Lai? Indak. Jadi awak dari peringatan-peringatan ko, Pak, ndak ado kamajuan baagamo doh. Atu samo sajo baruak bacamin tu, Pak. Iyo kan? Ndak ado parubahan ka nan baiak, nan bajudi, bajudi jo. Nan narkoba, narkoba jo. Nan maaliah bateh tanah urang di sawah, di ladang, nyo aliah jo. Iyo kan? Nan indak haknyo, nyo ambiak jo. Iyo kan? Itu manusia celaka. Samo sajo awak, Pak, itu manusia rugi, kecek Nabi. Kalau makin buruk, itu manusia celaka. Jadi ada perubahan-perubahan kepada yang, kalau pamaleh awak salat bajamaah, sudah ko rajin lai. Kalau kikir kito pamurah lai. Sebab kikir tu, Pak, kalau di kampuang ambo di Bukittinggi, itu dituka urang R7I. Jadi bacaannyo kikie. Nan kikie tu lah itu, Pak. Ado basi bulek sapanjang wa. Nyo kasek, urang lain nyo gosoh sampai abih, nan inyo jan usak. Ah, tu kikie tu. Manarimo amuah, mangaluaan ni indak. Ah, tu kikir. Ya kan? Ah, jangan ditaati sifat ini. Karena apa? Kikir itu akan membawa kesengsaraan. Sia mangecek? Urang preman. A cirinyo urang kikie tu jo, ari ujan payuangnyo kapik. Inyo takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Jadi istri pun marah kepada suami yang kikir. Jadi apak-apak agiahan sajolah pitih ka ibu sadonyo dih. Supayo nyo jan berang ka awak. Tapi gak saketek tingganyo dalam saku. Bab itu, Pak Ustaz, padusi ko nyo ciptakan dek Allah, Pak, dari tulang rusuak bengkok. Bengkoknyo ndak kalua doh ka dalam, asa diagiah nyo bituan sasadonyo. Ajo lo balanjo dek awak beko. Ya kan? Disonyo saketek dalam saku. Ado ambo urang nan ka ambo agiah tu ndak ado kini lai. Tu lai, ambo se mangumpua lai. Nah. Bu, lai ndak mangantuak? Kalau ambo tambah saketek lai, lai ndak baa? Nah. Tapi ambo batanyo dulu dih. Karano ari lah ampia ko 11, ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Kalau ado, buliah pulang. Ambo bialah talambek, ndak baa doh. Iya kan? Ado? Nikah lah lamo se. Ha. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, bialah nyo wali nagari jo camaik, kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Ditanyo nyo ndak mangaku doh, mangaji alun sudah nyo lah pai. Ya kan? Bu, apo kunci keberhasilan Nabi nan lain? Baliau pamurah, samo jo ibu-ibu tadi. Sabanta takumpua pitih 30 juta. Nabi tu pulang dari masjid, ya kan? Ha. Nyo agiah di urang kambiang 100 ikua, jantan 50, batino 50. Ah, kalau awak tu, ah, dek tanah laweh di Pasaman ko, ah, kito tanam rumpuik untuak kambiang ko. Kito buekan kandangnyo. Kambiang ko populasinyo capek, mungkin 5 taun bisa kambiang ko 125 ikua. Dek Nabi indak itu nan takana doh. Ambo lah jadi nabi, ya Allah, lah jadi rasul. Kalau gubalo kambiang lo ambo baliak, lalai ambo baibadah. Ya Allah, ambo infakan kambiang ko sapanjang jalan, ya Allah. Anyo agiah-agiah lo ka urang miskin kambiang ko. Tingga sikua se tibo di rumah lai, Pak. Bismillahi, Allahu Akbar. Nyo dabiah nan sikua tu. Sudah nyo barasiahan, nyo cancang, nyo pai salat duha ka musajik. Istrinyo mamasak. Jadi, dek harumnyo gulai kambiang Ibu Aisyah ko, banyak urang datang, tetangga. Urang tahu istri Nabi ko pamurah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bu, manggulai kambiang ibu yo?" "Iyo." "Sia tukang bumbunyo tadi?" "Rasulullah." "Ambo sabagian." "Buliah mintak sapiriang, Bu?" "Buliah." Ah, dapek sapiriang. Inyo ndak aniang sudah mintak tu, Pak, nyo agiah kaba lo kawannyo. Lah duduak Nabi, "Alah masak gulai kambiang, Diak?" "Alah, Rasulullah." "Nasi lah masak lo?" "Tapi ambo mintak maaf, Rasulullah." "Baa mangko mintak maaf, anak?" "Banyak tetangga mamintak gulai ko, ya Rasulullah. Tingga sasaik se dek awak lai." Bagaimana reaksi Nabi, Pak? Iya kan? Nyo cium istrinyo, nyo gosok-gosok pungguangnyo. "Sadaqta ya Humaira, engkau sudah berbuat yang benar. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sasaik ko kito makan baduo, bisuak masuak banda lo satangah tu mah. Jadi buang aia, ndak sado buah dagiang tu, cek." Nah. Iya kan? Acu itu Nabi, Pak. Jadi istrinyo sanang. Iya kan? Nah. Kalau Muhammad Kampuang Baru, nyo sipak kancah ko mah. Alun mamakan, dek lah ka bagi se ka urang, cek. Iya kan? Iyo ndak salasai kau tu, cek. Diisolah untuak laki dulu, bah, baru dibagi, cek. Ah, tapi Nabi ndak begitu. Makanya Nabi itu menjadi berwibawa, diikuti oleh orang banyak. Kenapa? Apa yang ada di dalam dirinya uswatun hasanah. Contoh teladan yang baik. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo wabil khusus, jamaah nan mandanga kaji di YouTube, jamaah nan datang ka musajik sarupo kini, selalu saya doakan, "Ya Allah, ampunkan doso beliau, maafkan kesalahannyo." Karano manusia tu atinyo dibolak-balik. Ketika dia bersalah, dia akan sadar, "Ya Allah, maafkan dia, ampunkan dia, kumpulkan kami nanti di dalam rahmat-Mu, ya Allah." Semoga jamaah Masjid Raya Istiqamah juga terkumpul kita bersama nanti di dalam sorga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buliah ambo bapantun ciek, Bu? Ka lah abih kue tadi? Alah. Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.